Dhansiri MAC homosti, Diphu LA homosti along misi bailam pen lapen along kaprek kaprek pen vangsi dak don 800 sose amonit pini dak APHLC along nangjoin dunlo. Latum aphrang ke BJP saise. Alanglitum BJP che-osi alanglitum APHLC along nangjoin dunlo. Athema APHLC ke itum khei alam si karjap, khei do nangji, lapen itum alongri, ilitum alongle do nangji pusi jasemet karjap. Cholong nangji pu abang ke lake secondary lo netum. Athema aphrang edet lapen ekhei jongsi ave te kechoji ta ale ave, kechoji ta bang si chorongpo. La apotsi netum dak keklem, APHLC pen keklem nangthekdun longsi ladak kedo Dimasa akhei, Boro akhei, Nepali akhei, lapen Adivasi akhei anta pini dak, lapen Kuki atum anta dak pini nangjoin dunlo. Kadokave don 800 sose amonit dak nangjoin dunlo pini. BJP pen laiselo alanglitum. Lahelo alam. Lapen ke dak la Dimasa atum dak kesung nei ke la river erosion, embankment erosion, ladak embankment avedet, lapen ladak hala porcupine pu pinene anta hala erosion, anti erosion scheme dak klemkledet sorkari atum. Non anta klemklelang, la apot alongle, la Dhansiri alangroi, lapu anatthu nangpetbom, nangpetbomsi Nagaland anatthu si ilitum alongle dambomlo. La apotsi non amat la anti erosion scheme dak klem nangji pusi alanglitum pulo. Lapen ladak kejun alang ave, lata esonlo. Lapen eson abang ke dak medical ave, medical sub center anat kedo, dak 30 bedded hospital non amat nangvekji. Lapen ke arong pen arong adak link road, link road abang avedet. Lapen la Dhansiri pen, Dhansiri a-town pen ha misi bailam atovar jerso do, lata non ban-olo, likbup likbor saiselo. La apot non amat labangso atovar selam vek nangji pu helo alanglitum kipu. Lapen kheti keklem aphan lang avedet. Lang abang ke alangroi masi dak do. Seta irrigation scheme dak en-edet alanglitum aphan. Lasi irrigation scheme dak klem serak nangji pusi alanglitum pulo. Lapen lake ahok pusi netum ta theklonglo.